Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Fadil dari kelas 11 MIPA 3 akan membawakan suatu puisi yang berjudul Ada Silele. Itai rupa tauwe riolo. Tauwe riolo maka kanja'na assisumpulolongenna. Pada micawa cabberu ri padanna rupa tau. De'gaga mappasilaing-laingeng, de'gaga tau sisala, nasaba passala cedde'mi. Itai asennangenna narekko to siame-ame. Ati macinnong temmakkapucu upeddireng ati. Pada malomo maneng jama-jamangnge. Namo lino lollong lise, micewa to mitai rupa tauwe. Naikia magi nalaing makkukkue. Maega tau de nulle jagai atinna, lebbi-lebbi ada napessue pole ri timunna. Lai sitongenna, lai to napaue. Maega tau sisala-sala, sisala ri padanna rupa tau. Sisalani bali bolana, sisalani silessurenna. Lebbi-lebbi pa engka tau sisala tomatoanna. Adorakangeng polena. Iya manenna apolengenna ada silelena tauwe. Ada lele de natongeng makkasolang ri asimpulolongengnge rupa tau. Pada inabangkangeng maneng ri padanna rupa tau. De'gaga sicawang narekko siruntu. De'na gaga pada tudang sipulung mabbicara. Teddeng maneng nataro ada silele. Terima kasih.